Kitty, ég veit að mikil tilfinningum en það hlýtur að vera helvíti fúlt núna. Já, þetta er mjög svekkjandi, eðlilega. Og langur vetur, þannig að byrjum undirbúti í maí, til næstu í eitt ár. Og þarna, ég ákvað að taka slæðin einu sinni og við erum náttúrulega með frábært lið. En Ká er náttúrulega bara með virkilega gott lið, virkilega vel spilandi. Og náttúrulega með já, annan að bestu útlýtingu landsir, mér finnst nú okkar hann er mjög góður, sko. Svo náttúrulega bara er undir frábæra landsmenn öllum stöðum, sko, eða frábæra leikmenn sig. Þannig að þetta var ekki auðveldast að fjallið að klífa, sko. Við tölum örstutt í þennan leik, svona í kvöld, hvað fer úr skeið, séð okkur hér? Ég er bara hreinlega, mjög erfitt að svara því. Þeir einhvern veginn ná bara að stoppa sóknun okkar, þeir náttúrulega það sem eru að gera og sem það vel er að þeir eru að skipta úr skrínum og bakarunar okkar að lenda í kreyjum. Og þeir lenda í ákveðnum vandræðum þegar við að losa boltan þegar kreyjun er komin á það, af því að þetta er allt út á kanti og þeir eru pakkaðar þar. Mér fannst bara að ég ekki ná flæðinu almenn í gang þó að það hafi verið á köflum, við höfum náðið þá. En ég segi þeir, við bara, sóknun var ekki nógu góð, en það er kannski bara því að vörnin þeirra leiðin ekki vera nógu góð. Það er kannski erfitt að hugsa með akkurat núna en maður horfir tilbaka þá verður þetta tímabil vantarlega með fullt af jákvæðum tilfinningum alltaf kvöldi í kvöld. Alveg, klálega, við erum sko með alltaf frábært fyrir klúbbin að vera búin að skila á sig Kára og Kára er náttúrulega eðlilega að fara út og menna annað framtíðina fyrir sér og það er landsliðsmaður á næstu árum. Mjög alltaf með Hjálmar, það er óvist með hann, ég veit ekki alveg hvernig staðan er, en það var alltaf að vera blóttæk að missa hann líka, eðlilega. Freak of Nature, íþróttamaður. Og þarna, en svo mál alltaf má ekki gleyma hinu strákunum líka, sem eru Jón, Atna Ólafur og Ívar og Arnór, og þetta eru allt hörku spilarar sem ég vel bara framtíðna fyrir sér. Þannig að klúbunni getur verið mjög sáttur með stígandan hjá sér félagi, alveg frá því ég byrjaði 2003, þá er þetta er allt annað fyrirkomulag. Og það er bara virkilega vel gert hjá Haukum og þessum manni hérna sem er að labbinn, Ívar Jóskins. Búin að rífið upp á allt annað plan. Þú ert nú búin að gera þetta allt svolítið áður og spila körfubolti í langa tíma. Er þetta síðasti leikurinn þinn á ferlinum? Já, þetta er síðasti leikurinn. Það er kannski þess að sem eru mikla tilfinningar í gangi. Það er búið að vera svona að flassa fyrir augunum á manni í allan dag og eins og fyrir síðasta leik. Þá var maður að rífið upp bara árin. Vinna mín fjölskyldu líf, þetta tekur virkilega toll. Þetta er bara atvinnumannasport og það þarf að gefa sér allan í þetta, maður allar að geta að spila. Ég er yndi mitt besta vetur og á mjög góða vinnuvenda sem gaf mér svigrúm, sérstaklega núna í úrslitakeppninni. Og konu sem mann alltaf bara er ótrúleg, sko. Hún ber heimilega herði sem minna ég er hérna allkvöld, búin að vera síðustu 2-3 mánuði. Þannig að skila virkilega þökkum sérstaklega til hennar og náttúrulega allar fjölskyldum hennar og vinnivendars, sérstaklega núna. En og náttúrulega bara yfir hennar 14-15 ára feril sem ég hef verið með, bara fjölskyldana að þola geðsjúka kenningskapi í manninum sem að kemur stundum svolítið tafsar heim. Þannig að já, þetta er komið gott.